Sukkuruki Pak Ibu nasaba iyapo je, de yissengi je gaga. Makkada husnul khatimah mokki. Tapi iyanaro tuli lao ko Puang Allah Ta'ala, makanya di setiap sujud terakhirta, aja kinangka takka yulutta Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum bermohon kepada Allah tiga doa. Habis, berapa doa? Tiga. Yang pertama, ya ko sujud terakhir ki Bunda, ya ko sujud terakhir ki Pak, jangan angkat kepalata. Yang pertama yang dimohonkan kepada Allah, Allahumma inni as'aluka husnul. Ini yang kedua. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengawali takziah kita pada malam ini, Pak Ibu, apalagi di bulan Muharram yang mulia ini, saya ingin mengajak kepada kita semua untuk bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bersama-sama membaca salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam. Salawatullah alaika. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini adalah wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Maccahaya maneng jawita tappata Bunda Besti. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Cahaya solawat. Amin ya rabbal. Bismillahi walhamdulillah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Narampe Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, bahwa sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan semua kita yang hadir ini, insya Allah, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah merupakan rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutuni, naola alena keluargata, silessuretta e, almarhumah Hajjah Maryam. Tae, Pak Ibu. Tidak ada yang mengetahui bahwa bahkan suaminya sekalipun firasatnya makkada, "Ai, tidak mungkin nasalaika bainiku untuk selama-lamanya, tidak mungkin." Iya, nasaba wettunna kasi jokka lo Makkah sehat menurut beliau. Budi. Tapi karena kematian adalah merupakan rahasianya Allah, kapan, di mana, apa penyebabnya, Puang Allah Ta'ala memang mustahil, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kematian adalah merupakan satu kepastian. Satu-satunya di dunia ini yang pasti adalah kematian. Amatian kami pasti, Pak Ibu. Iya tu laingnge de gaga pasti. Ya. Oleh karenanya, ya ko to melo mabbicara amatian, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kematian tidaklah menjadi masalah. Yang menjadi masalah, purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu, yang menjadi masalah, Pak. Ya, polena almarhum Hajjah Maryam, Pak Ibu, ai, aja na tapikkiri. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, barang siapa yang meninggal di dua tanah haramnya Allah, mate okko Madinah, makkotoparo Makkah, dijamin oleh Allah masuk ke dalam surga tanpa hisab, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Amin ya rabbal. Banyak yang mewakili, bahkan para ulama mengatakan orang yang meninggal di tanah suci Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah, husnul khatimah. Ayo. Ayo. Melo giga husnul khatimah. Mate kini okko Makkah. Iya. Makanya orang-orang Jawa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, macoa pi na melo menre. Melo memang tu je mate okko Makkah, tapi de tona mate. Iya, matto je ko de nakkelokeng Puang Allah Taala namu. Mulelu alemu okko tu, sampinna Ka'bah de tu mate. Iya. Iya. Makanya orang-orang yang meninggal di tanah suci Makkah, insya Allah, alena almarhum Hajjah Maryam, oh, kanja banget. Iya. Sukkuruki idi keluargana. Wes, mapa iya to sukkuru atau mate? Sukkuruki Pak Ibu nasaba iya puji iya de yuseng iya gaga. Makkada husnul khatimah mokki. Tapi iyanaro tuli lao okko Puang Allah Taala, makanya di setiap sujud terakhirta, aja kinangka takkai ulutta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum bermohon kepada Allah tiga doa. Awesti, berapa doa? Tiga. Yang pertama, ya ko sujud terakhir ki Bunda, ya ko sujud terakhir ki Pak, jangan angkat kepalata. Yang pertama yang dimohonkan kepada Allah, Allahumma inni as'aluka husnul. Ini yang kedua. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala. Jangan pernah lupakan tiga doa ini, Ustaz. Ai, malampe ladda, Ustaz. Buntuni otak melo makkapala, Ustaz. Tabe, iya ko de tolle mapala iya tellue be, cukup siddi na. Allahumma inni as'aluka husnul. Ini yang selalu kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Alena almarhumah Hajjah Maryam pasti selalu meminta yang husnul khatimah. Meninggal di tanah suci Makkah itu husnul khatimah. Ya. Jangankan orang yang meninggal di tanah suci Makkah, tau polewe lagi Makkah, Pak Ibu. Pak Ibu. Pole maneng ni Makkah? Eh? Oh, iya. Tabe iyaro de panangka nalo Makkah, tapassa aleta lo Makkah. Tapassa aleta lo Makkah, Pak. Tapassa, tapassa. Sesekali gitu mate gamaki na de patopol tapura pale jaji ta ko Makkah. Iya ko de taulle haji, umrah tona. Ayo Ustaz, dia ko melo iya lo umrah, Ustaz, degaga tambahanna sange wae lino mi. Pangka toji tu makkunrai de na melo lo Mekka ya ko umrah mi. Nasaba mabbissa penne mupi. Kamu kau di? Napudangi lakkainna, "Opa, de na ku melo lo to masarai, magi si ku jai, mabbissa penne mupi." Karo bali bola ya Haji anu, Haji Suri, de na kena bissa penne, pole di Mekka. Oh, batena naputara otakna lakkainna. Naseng, "Opa, de na ku melo lo to mappacci, magi ji, aji-aji mio mappacci." Naputara otakna lakkainna. De to gaga korasi de. Gom. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan meninggal di dua tanah haramnya Allah, orang yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, insya Allah. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di tanah suci Mekah maupun di Madinah, dijamin oleh Allah surga dan juga dijamin oleh Allah husnul khatimah. Amin. Itu, itu, itu. Syukur kita pole Makkah, Pak. Iya. Haji togi ga umrah, syukur ki. Taparakaiwi. Namu mabbissa penne kita ni jero tujuan ro. Iya. Jaminannya Allah husnul khatimah, Pak Ibu. Iya. Jadi lo lalo ki Makkah, tapassa aleta lo Makkah, Pak Ibu, namanya mana muji tu duit atu. Mitau mi ako pole ki de gaga balanca. Kara-kara. Ini kekhawatiran kita ini manusia, Pak Ibu. Wah, ai, genna sero dui, tapi ai, masessa ki ko pole ki. Ai loki tapassele ta. Iya. Di, ayo. Ayo. Tapassele ta Mekka. Oh iya, na itu sas melo ki salo Mekka sas tapi depa gaga dui. Tapi tania to mega dui na lo Mekka, Pak Ibu, tania. Iya, ko melo ki to makkita to mega dui na lo Mekka, 1450 orang, Pak, jemaah haji reguler, reguler. Pemerintah punnai. Iya. De na lo Mekka. Tidak haji sampai hari ini. Kenapa? De gaga visana. Apalagi yang namanya haji furoda. Mega silessureng selleng tu, Pak. Okko Pinrang. Engka, iya kasi naundang lo mammanasi. Manasik haji. Utanai moi ro makkaraka, engkana ji visata nasa. Engkana, Ustaz. Oh, wah. Engka tu masero pale yaseng 300 juta nawaja. Ternyata iya visae we tania visa haji. Visa tenaga kerja mi. Lettu ya ko Jeddah. Itarungku mani kasi yalangi siddi bola, ipattama maneng kurang lebih 20 taung. Ikurungi dalam kurang 28 hari. Pura mani malleppo tauwe, nappa lo mallapor iro punnana travel makkada, "Berikan kami izin untuk kembali ke tanah suci, ke tanah air." Oh, wettukku siruntu naseng. Iya, ko engka keluargata mega dina sesaja na tasuro naseng mende furoda. Aja na. Iya. Dia mau laporkan travel itu, tapi dijanji makkada 1 sen pun uanta ibu ipales manakki. Kerugian itu ruginya travel. Iya. Nasaba magi pada penipuan di situ, Pak. Tania visa haji tau, ya, visa tenaga kerja. Penipuannya di situ, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi ijanci makkada iparewakang mui duita. Jadi tabe, Pak Ibu, iya ko to melo mabbicara dui, aji manenni, iyaro. Tapi ternyata tidak. Iya. Jadi iya tu tole Mekka tau yo bia ko Puang Allah Taala. Makanya orang yang ke tanah suci itu apa yang dia sampaikan? "Labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, saya sudah datang memenuhi panggilanmu, ya Rabb." Iro artinya, Rabb. "Labbaik Allahumma labbaik." Iya ko melo naki tama okko Masjidil Haram, no naki okko tangga lippe budi. Okko tangga lippe itiro ni ro Ka'bah ya. No, Masya Allah. Orang yang belum pernah akan meneteskan air mata. Namu to pole lagi, Pak, ya ko nahitani pertama ro Ka'bah. "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik." Semua orang meneteskan air matanya, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Ini membuktikan bahwa, "Ya Allah, saya sudah datang memenuhi panggilanmu, ya Rabb." Almarhumah Hajjah Maryam sudah menyampaikan kepada Allah, "Eh, Puang, engkana, purana tobbi, Puang, tobbi ka, engkana, Puang. Idi mani." Beliau sudah pasrah kepada Allah. "Idi mani, Puang. Engkana, yang jelas intinya saya sudah memenuhi panggilanmu, ya Rabb." Maka dia Puang Allah Ta'ala, "Hei Maryam, engkau akan saya ambil," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "dan engkau akan meninggal di tanah suci sesuai dengan rencana Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Pak Ibu, tania to megai duina la Mekka. Napaguru si kita panritata. Eloki ga masiga nobbi Puang Allah Ta'ala. Maksudna nanobbi lo Mekka, tania nobbi mate. Ya. Meloki ga masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Mekka. Tabe, itambai si doae okko sujud terakhir. Ya, napaguru kita panritata, sujud terakhirta, jangan angkat kepala, ko purani taillawonnang, "Ya Allahumma inni as'aluka husnul khatimah," tatambai si, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Mohon kepada Allah. Barang siapa yang istiqamah berdoa dalam sujud terakhirnya, insya Allah, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum dipanggil oleh Allah ke tanah suci Mekah. Tapalani? Ayo. Tapalani? De'pa? Jadi? Iulangi mi. Aja nana iulangi, Bunda, aja nana iulangi, Pak. Tapi he, kebetulan, alhamdulillah, malam ini ada dua channel YouTube yang mendokumentasi takziah kita malam ini. Jadi, iya takziah te wennie, Pak, 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun yang akan datang. Wedding mopi naita anak appona almarhumah Hajjah Maryam. Ih, Nenekku ya, atau mati. Kenapa? Ada channel YouTube. Biasa maneng ki manontong YouTube. Tapi ko biasa ki manontong YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Ibu di? Ayo. Ketik Nukman Besti. Iyarega Nasehat Bugis. Jangan lupa like, comment, and share. Di? Di? Oh iya. Dan subreker Besti. Ya, subscribe maksudnya. Dek. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Aponco mi. Ai, Ustaz. Akunrumi matoni je, matoni, Ustaz. Ponnoni memori, de' na yulle makkapalai, Ustaz. Jadi, wedding kai pabbahasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding kai pabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Artina, Puang, dalengang kasi dalle baru wedding ka massiara okko dua tanah haram, Madinah makkutoparo Makkatul Mukarram. Allah. Cuma tabe aja tapalletoi lila. Saba de'na sasempajangnge, ako engka bahasa Indonesia, engka bahasa Ogi laleng sempajang. Jadi, laleng Ustaz, malampe mopi itu, Ustaz. Engka na Pak Guru kita pandita kami nama punca. Allahu Akbar. Subhana Rabbil Allah. Subhana Rabbil Allah. Subhana Rabbil Allah. Puang, melo ka lo Mekah. Allahu Akbar. Iya ko iye de' mo patapalai buntu tongenni. Iya. Di. Iya, buntu tongenni. Iya ko iye poncoi de' mo patapalai. Puang, melo ka lo. Allah. Tapi laleng ati, Bunda, laleng ati. Di? Puang, melo ka lo. Ponco ladang. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, barang siapa yang istiqamah membaca ini di sujud terakhirnya, insya Allah, nobiki Puang Allah Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Amin. Jadi, alena almarhumah Hajjah Maryam, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bahkan malam ini ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Ya. Karena almarhumah Hajjah Maryam ini, tabe, Pak, Ibu, de' namate, ipalette onrong yokko Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Kita semua ini, Pak, insya Allah akan dipindah alamkan oleh Allah. Karena kita awalnya ini dari alam arwah. Di alam arwah tidak ada yang mengetahui berapa tahun, berapa puluh tahun, berapa ratus tahun kita di alam arwah. Yang mengetahui hanya Allah. Dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam rahim, Besti. Alam rahim. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Hah? Oh, tabbale, tabbale. Sampai, iya. Sibalikang mi jero. Di alam rahim ini selama 9 bulan 10, engka to 9 uleng, dek. Engka to 8 uleng. Engka to 7 uleng mi. Engka to 2 uleng. Iya, purana botting. Dari alam rahim, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Dari alam rahim dipindahkan lagi oleh Allah ke alam. Iya, mute. Alam dunia, Pak, Ibu. Dari alam arwah ke alam rahim, dari alam rahim ke alam dunia. Dunia itu bahasa Arab, Besti, dana ya, dana singkat artinya. Jadi, njo o memang to tau maitta okko lino njo. Iya, bahasa Enre kate. Jadi, tapi hebat, hebat. Degaga to maitta okko lino, Pak. Nasaba magi, dunia itu artinya, bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku okko lino antara 60 dan 70 tahun. Koi, Pak. 60, 70 tahun. Makkeda Nabitta, bennengngi aseki, ase? Ase? Iya. Badi? Bennengngi gaba. Bennengngi aseki, makkeda Nabitta, 60, 70 tahun. Sangking-sangkinganna na. Saya ini urutan aja. 60? Oh, sangking-sangkinganna. Iya, ngaji. Oh. Kalaupun ada yang tujuh, makkeda Nabitta, faqalilun, cedde ladde mi okko ri siddi kampong. Nah, yang kayak hadir ini ke 70 tahun. De gaga tu. Cedde mi, Pak, Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan hewan ni de gaga. Itu saja. Oh, here monri de, Pak. Ya? Aja mo to mitau pengaji de tu. Ya? Oh. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas saya, cedde ladde mi. Di siddi kampong, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nah, dari alam dunia, Allah pindahkan kita lagi ke alam. Iya nanonroi alena, silessuretta, almarhumah Hajjah Maryam, alam barzakh. Alam rahim lebih luas daripada alam arwah. Alam dunia lebih luas daripada alam rahim. Alam barzakh lebih luas daripada alam dunia. Engkani okko alam barzakh makkokkoe alena, silessuretta almarhumah, Hajjah Maryam. Bahkan alena almarhumah Hajjah Maryam malam ini, Masya Allah, menyampaikan kepada malaikat, "Malaikat, mapa je nakko je terranna je kiburuku? Mapa je nakko tambaloa je kiburuku kuseddingi?" Apa kata malaikat? Maria, napasipulung-pulungangngi tau lakkaitta okko resi, naello doangangngi, narampe-rampeangngi ayana Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu, ke alam barzakh untukmu, wahai Hajjah Maryam. Weh, terima kasih banyak, sayang. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Bang? Tanpa. Tette 100 paja nadi. Ah? Tette 10? Tette 10? Wah, itu melo mabbuno, Ustaz. Oh. Oh, lando-lando ite. Wah. Iya, iya, iya. Iya. Aja, aja, talang kali. Aja tapaccenne. Mabbolokang pangaji. Iya, tarui bawang ni. Iya. Ya, koro masuk, koro. Ya. Cakkin sa dengan jiku. Dia makanya, makanya, makanya. Iya. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, Pak, Ibu, iya na tuda-tudatta, iwenniwi tuda-tuda kaminang napuri Puang Allah. Alhamdulillah. Engka dua tuda-tuda napuri Puang Allah Ta'ala, tuda-tuda nasaba nyameng kininnawa, mappabottingi keluargae, mappabottingi bali bolae, engka kilo tuda-tuda, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan, sipulung-pulung. Makkeda Nabitta, iya na tu tuda-tuda napuri Puang Allah Ta'ala. Tapi tania tuda-tuda nasaba maddomengi tania. Tuda-tudangi nasaba engka irampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe. Alhamdulillah, mega nuita yakko melo engka to melo botting, Pak, Ibu, pengajian di pranikah, Masya Allah. Makkeda Nabitta, iya na tu tuda-tuda napuri Puang Allah Ta'ala, tuda-tuda nasaba nyameng kininnawa. Yang kedua, tuda-tuda nasaba sara kininnawa. Lelo lo ri pammasena lene keluargata almarhum Hajjah Maryam e, engka ki sipulung-pulung, Pak, Ibu, irampeangi aya'na Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, iya na tu napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala mita ki iwennie, Pak, e, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Malaikat! Sami'na wa ata'na ya Rabb, parenta. Engka tu atakku okko arasi. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasehat agama. Siapa? Nokko sabbiwi malaikat. Malaikat hadir datang menyaksikan kita pada malam ini, Pak, Ibu. Alhamdulillah. Tidak hanya menyaksikan, tapi nailo doangangi malaikat. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, Jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama, ya Rabb. Jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, matinro. Oh, Pak. De'. Iya, semangat ki, Pak. Pekko carana melo ki tette 10 na idi lagi tu matinro itu. Tahan maneng moki kalau tette 10 sidi? Oh, Besti. Tahan moki kalau tette 10 sidi? Idi, Pak, tahan moki? Ya, ko tahang itu tudang-tudang, melo karewa ya. Mabela bola aku. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de'pa tasalaiwi tudangetta iwenni, Pak. De'pa tasalaiwi bolana almarhumah Hajjah Maryam malam ini. Masya Allah, Allah sudah ampunkan dosa-dosa kita, dosa biccu e, dosa biccu e. Iya. Iya, ko meloki dosa loppoe melalui taubat. Biasa mungkin massempajang toba, Bunda? Alhamdulillah. Setiap meloki massempajang tahajud, ya ko moto naki tangnga benni, biasa maneng moki moto tangnga benni? Ah, motoki maga? Teme. Oh iya, oh iya, teme. Tabe, Pak, Ibu, de'na yang manenna tau moto e, tau matinro itu, ita dua ko Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Ternyata makkeda to panrita iya tu temewe. Alarm nalengi tu Puang Allah Ta'ala. Natadduki tu Puang Allah Ta'ala, de'na yang manenna tau matinro e, Pak, ita dua ko Puang Allah Ta'ala, de'. Jadi sukkuruki, ya ko motoki tangnga benni. Na rata-rata to ko meloki teme tu tette 2, tette 3, Pak, di. Artinya natedduki Puang Allah Ta'ala, atakku, otono. De' apa je idi. Ya ko motoki teme biasa lalo de' natabbukka mata to teme moto. De'. Nasaba iro ese makkokkoe lalenni kamarae. Iya, de', ya ko motoki teme, Bunda, malaki wai jeng. Sebelum sholat tahajud, sholat sunnah tau. Usalli sunnata taubah raka'ataini lillahi ta'ala. Allah. Iyaro niatna. Apalani? Ustaz, de' je na yapala bahasa Arabna, wedding ke bahasa Indonesia? Bisa. Saya berniat sholat sunnah taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allah. Ustaz, ai, de' tu je na pahang bahasa Indonesia. Bahasa Ogi, wedding, wedding. Manniaka massempajang sunnah taubat ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allah. Napagguruki to panritata, Pak, Ibu, di rakaat pertama bacaki surah Al-Fa, lanjutkan pangumpunya surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca Al-Kafirun. Biasa de' namelo lettu. Ukur tapputar, tapputar. Wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma abud. Wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma abud. Wala ana abidun. Mappammula ni mappikkiri nasangai. Ah, kesambungan. Massempajang barajama sibawa bainena. Opa, jadikan rumah kita ini baiti jannati, sekali-kali kita sholat berjamaah dong di rumah. Makkeda lakkainna, "Oke si besti." Tamai mangaribi. Makkedani lakkainna, "Obi maneng anakmu, Pak, berjamaah okko." Masya Allah. Allahu Akbar. Makkeda bainena, "Wih, terima kasih banyak, Puang. Engkau titipkan suami imam yang sangat luar biasa dalam hidup." Nappani sadar makkeda jago ji pale lakkainna. Nabaca Fatihah lakkainna, depa namakkatabbere tulima. Sukkuru mopi kui. Alhamdulillah, ya Allah. Accami matu je lakkaikku massempajang. Sisenna nabaca pangumpu e. Qul ya ayyuhal kafirun, makkedani bainena, "Wau, mati." Iya, manakko de' nulle paccappu. Leto takkalu-kalu to. Nadapi tongeng ni, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidum ma abattum, wala antum abid." Oh, tili-tili nasaba mate ni kenro. Gora sisengi bainena monri naseng, "Lakum! Lakum!" Nasambung si adanna, "Lakum dinukum waladdallin." Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di rakaat pertama bacaki Fatihah, lanjutkan surah Al-Kahfi. Di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah ya pada tapale Ikhlas, qul huwallahu ahad. Silampe-lampe mo. Purani ero tabaca, tos rokona, tos sujuna, puraki mabbarasallang, tabehe, mulai angkat tangan kita kepada Allah. Sebelum sholat sunat tahajud ini, angkat mohon kepada Allah, "Ya Allah." Menangis di tengah malam, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. "Ya Allah, addampengi kasi dosana kasi limakku. Iyana kasi limakku biasa nala bawammi kasi rambutanna te, lesse'na te, ananna te, nacoba, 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 de' nalliwi." Ibu, itu. Deh? Iya, Pak. Tabe, Pak, mapparengngerang apa? Biasa ki lo dare, Pak, de' nengka tu mattaneng lo, ka tu mabbiccang lo karewa. Nah, sanganunna aja keluarga tani anu tapa. De' nengka mattaneng kaluku, bicca kaluku, rewa kolo-kolo dare. Weh. Tania anutta pa, naseng namo aja keluarga cocok ni. Ih, tania anutta. Iya mana napai? Apa mulai cappa biluata dosana, cappa biluata. Lattu ko cappa kajeta mohonkan kepada Allah, ya Allah. Apa kasi dosana, kasi lima. Menangis di hadapan Allah. Menre siapa mata, Puang, ada Puang kasi mata. Ih, lele tu kita-kita. Ih, tabe tayo tapandang itu. Iya, nakasi mataku sessa, kasi lakkeku sappa dua kasi. Kamata-matai. Budi? Jangan kau, Pak. Iya tu makkunrai, Pak, agi-agi naita itu melo nelli. Aku memang tu ya. Sipa'na memang tu makkunrai, Pak. Massipa' tau sogi. Agi-agi naita itu melo nelli. Makanya tabe urane. Akkaresoki ayah. Jama-jamatta idi uranewe sappa dui, jama-jamanna makkunraie. Apa cappu? Jadi apa cappu dui? Masya Allah, di, Bunda, di. Mohon ki kepada Allah, Bunda. Kalau dosa-dosa kecil kita malam ini, insya Allah akan diampunkan oleh Allah. Tapi dosa besar tidak. Kapan bisa dimaafkan oleh Allah? Ketika kita sholat taubat kepada Allah. Mengakui untuk tidak mengulanginya lah. Lagi de apa, Pak, biasa ke, Bu, ada Bu, kasi ludu, bi, baca tahu ya, kita-kita sih. Puang, ada Puang kasi dosana, kasi timukku, kasi Puang. Iya, nakasi timukku tu, ya, asso-asso mannenna, mannenna. Iya, man. Kuita pandanna kamana ji. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alabbirenna tudang-tudangnge maringkalinga nasihat agama, Bapak Ibu. Bahkan apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga ceramah agama, niatna melo ilo matasia, makkeda Nabitta appalanna tudang-tudanna umatku iyatu, pada appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Masya Allah, iganna-iganna pae. Purana gi massempajang sunna 1000 rakaat. Arua lagi rakaat. Siabbuki paccappui Bunda Besti. Alhamdulillah. Pada yakko to massempajang sunna 1000 rakaat. Bahkan apa kata Rasulullah? Apapun yang ada di sekeliling kita malam ini, itu semuanya akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Iyanae sabbitta iwenniewe mangolo ko Puang Allah Taala. Yakko macilakaki natamaki neraka paccallana Puang Allah Taala, iyana sabbitta iwenniewe. Eh Puang, Magi nangka tatta iyaro to pole arasi i Puangnge. Iya sabbinna he. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir mendengarkan, ikhlas hadir datang mendengarkan nasihat agama, ya Allah. Iya sabbinna, Puang. Saya tidak akan tinggalkan, ya Rabb, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Semakin banyak tempat yang kita tempati berbuat baik, semakin banyak tempat yang kita tempati beribadah, akan semakin banyak yang akan menghadapkan, membela kita nanti di hadapan Allah. Iya. Makanya itu ko to massempajang ko masigi e to lette-lette. Iya. Hikmahnya apa? Semua yang kita tempati bersujud di masjid itu, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Jadi aja kita mangongko onroang. Ayo. Aja kita mangongko onroang. Nataroni massajarana okkoro masigi. Micai apa ko engka palette na terlambai. Wah, iya nih. Itu gaga ko masih takwa, Pak. Ah, mega. Iya. Aja, Pak. Iya. Kenapa? Semakin banyak kita tempati bersujud, semakin banyak akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko mangongko ki onrong? Siddimi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, toli susi. Alena almarhumah Hajjah Maryam, Masya Allah. Di alam barzakh malam ini, ongkang-ongkang kaki, Pak Ibu. Bahkan apa kata beliau? Benneng yangkalingai, naobbini lakkainna, "Weh, sayang. Loni mai sayang, wih, kanja pa onrokko koe sayang." Naobbini engka anakna? Oh, iya. Kenre, kenre anakna. Oh, iya. Naobbini anakna, weh, nak. Ais. Kanja pa onrokko koe na, lono mai na. Iya. Naobbi manenni bali bolana. Naobbi manenni kibu. Iya. Yang tersirat dari pesan beliau makkeda, "Hei, sebelum engkau meninggal dunia, pakanjaki memenni hubunganmu ko Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki memenni pakkasiwiammu lao ri Puang Allah Ta'ala. Ko melo ko pada iya naseng alena almarhumah Hajjah Maryam." De' mina yangkalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, alhamdulillah, kita hadir datang pada malam ini, itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makanya tabe nae. Appasengnga lokko ri anakna almarhumah, engka tu dua natajeng alena indo'ta makkokkoe nae. Memang beliau sudah dijamin oleh Allah masuk surga. Memang dijamin oleh Allah masuk surga tanpa hisab. Dijamin oleh Allah husnul khatimah. Tapi semua orang yang meninggal masih menantikan dua dari yang ditinggalkan. Yang pertama, iya alena natajeng almarhumah Hajjah Maryam adalah doa. Tania doi. Doa. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Masya Allah. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Ya Allah, ampunkanlah dosanya ibundaku, ya Rabb. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Puang, tapabelai pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapattami okko ri suruga pammaseta, Puang." Setiap, maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah Hajjah Maryam. Alhamdulillah. Makanya tabe, nak. Jangan lupa doakan. Nah, iya tona tu anak e, Pak Ibu. Yang namanya anak, iya pa napaja millau doangi tomatoanna iya ko mate. Tatanai ni gare, Puang Haji te monre. 70 ni taung, taillau doang mopi tomatoatta, Puang Haji. Taillau doang mopi, Pak. Iya pa napaja wijai millau doangi tomatoanna iya ko mate. Iya. Makanya tadidi anakta, Bunda. Tadidi anakta, kasi. Iya. Tadidi anakta, Bunda. Tapassikola agama, tapattama ko pesantren, nasaba magi iya mitu anakta wedding millau doangengngi. Jangan mundur ke sini, nah, tajani, nah. Dia tu minta ceramah. Tajani panadai, nah. Iya. Memang jadi itu idi anak-anak, tapi nasaba pura mana mungkin itu jadi anak-anak. Ona, talo matasi, ai, aja na jadi doa, ais. Maaf ya, matasi, matasi ji. Ayo, anak mena. Talo manre beppa. Oh, lupa ni tu. Ya, ko narampeang naki beppa indo tariolo, lupa ni. Kan mana kasih mundur. Iya, memang sa. Iya, makanya coba na weddingi alemme meni alena kasi panada ro. Nanre-anre. Matinro gammai. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe bunda tadi di anakta, tapassikola agamai. Nasaba iya ko iya manitu keluargata, detta ai. Iya, silessuretta Pak Ibu, 1-2 bulan, ya, wedding mopi na ingerra tu, tapi setelah itu, ai, de. Nah, di, wede. Dengan aku ngaji. Iya lagi, Pak. Wih, biasa wallupai kasi silessurekku mila doang. Mattelpo pasiro, dekku, biasa moga mila doang. Saya demo, wah, opo, kada po. Tapi setelah itu yang lupai sih, Pak. Iya. Nih, betul gak, Bu? Iya. Lakkaitta. Ya, ko mate ki, Bunda. Jadi moto tu makkeda. Aja naku sambung. Patah paham gitu, boleh. Yang akan mendoakan kita adalah anak. Makanya tadi di memang nata ustaz, wah iya najar kasih itu ustaz. Setiap kasi melo lo mangaji ustaz, wih, lo mi ko tu ku lapangan ustaz. Iya. Lo mi ko tu mannangi-nangi ustaz. Engka konro nangi-nangi ko rasi. Oh, dia kan? Iya, salo. Iya, salo. Iya, lo dio-dio nangi-nangi. Ayo ustaz, isuro lo mangaji, wai, lo mi pale kutu dio-dio ustaz. Engka kejaru kasi pappatarang aja ustaz, dikasi macam-macam ini nah. Iya, na tabawari wa bunda. Di, Pak Besti. Tabe, setiap pagi, Bunda. Tabe, takatenni ulunna anakta setiap pagi. Ayo, Bu. Setiap pagi. Katenni ulunna anakta. Bacakan dua surah. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, insya Allah, apa pun yang dicita-citakan anak itu akan dikabulkan Allah, dan insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Maringkaling ada tua-tua. Eloki? Yang pertama, bacaki surah Al-Qadar. Apa lama nuka apa surah Al-Qadar? Qul ya ayyuhal Inna anzalnahu fi lailatil. Katenni ulunna anakta tabacakangi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Lettu cappana. Tapi aja to sibaja takatenni ulunna anakta, "Inna anzalnahu," lettu cappana. Maksudna tapaccappu. Di? Yang kedua, bacaki surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal, tapala maneng mo kapangnge? Surah terpendek dalam Al-Quran adalah Al-Kautsar. Setiap pagi katenni ulunna anakta, Bunda, tapi tabacakan iya dua surah. Di? Ulunna anakta. Bu. Tania ulunna bapakna. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang dia tunggu adalah doa anak, doanya anaknya. Elo doang ini, indota, insyaallah. Yang kedua yang beliau tunggu adalah sedekah. Alhamdulillah, kita hadir pada malam ini, Pak Ibu. Tapi ilo doang ri alena almarhumah Hajjah Maryam, lalu kemudian keluarga besarnya, lakkainna, anakna, melo i massidekka lokko ri di maneng. Iya. Saba insyaallah, iya ko tu pura matu maccarama, tu pura millau doang, massu i dosse. Aja tu micawa. Serius ini. Insyaallah matu iya ko tanre tu matu panada. Panada ka? Apa mi je tu deppana ko to matasia? Iya ko tania panada jalangkote, iya ko degaga jalangkote cantik manis, iya ko degaga cantik manis resoles. Resoles. Iya lona biasa ustaz e. Katrisalla, cikapro. Dadara. Iya ko tanre matu itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya tu panada. Lalu kemudian motoki matu massempajang tengnga benni. Masya Allah. Diniatkan atau tidak, massolo to yappalanna lokko ri alena almarhumah Hajjah Maryam. Masya Allah. Ih, deh. Makanya tabe, iya ko Biasa ka iya mappasang-pasang makkada iya, iya ko pura tatassere makkada 50 tau melo engka, 100 tau melo engka, tapagennei 200 dos. Untuk apa itu 100, Ustaz? Tapabokongi tau rewa. Iya, Pak. Setiap nanre anakna, biasa de'na maccio anakna, biasa de'na maccio ambo anakna. Nanre ambo anakna, nanre anakna, iyarega nahalengi bali bolana. Masya Allah, setiap bali bolana, ambona, anakna manre, setiap mereka berbuat baik, maka di setiap itu pula pahalanya massolotto korina almarhumah. Itulah artinya panada, Pak. Jadi tania tu makkada ale bawami de, to melo massidekka keluargana almarhum almarhumah. Nasaba magi? Setiap engka mopi energina itu beppa okko ri watakkaleta. Setiap kita berbuat baik, setiap kita melaksanakan ibadah, diniatkan atau tidak, diniatkan atau tidak. Itu saya baik. Makanya tabe matu ya, aja kira kata taro-taro dosi laleng, tali maneng itu. Aja ki ba, meloki mage tataro, tali maneng bani to. Mawari bawami matu. Di? Iya. Makanya tabe bunda biasa kayak mappasa makkada ya koloki monri matasia, bawaki kompe-kompe lisu. Tania kolombos, Pak. Iya. Iya ko megaga mana passadia tabe tale rewa. Talengi keluarga. Passidekkana untuk almarhum almarhumah. Iya. Tabe he, perkara sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, orang yang bersedekah pun mendapatkan pahala. Iya. Yang diniatkan untuk disedekahkan juga dapat pahala. Apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Taala, angimpa memang no, naseng Puang Allah Taala. Assidekka memang no, naseng Puang Allah Taala. An ya'tiya ahadakumul maut, sebelum engkau meninggal dunia. Nasaba magi? Makkedai Puang Allah Taala, tau massidekkai lagi massassakkale okko kiburu'na. Jangankan biyaumil qiyamah, Pak Ibu, okko mopi caliro'na kiburu'e massassakkale memang naseng Puang Allah Taala. Puang Allah Taala poi. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Nanti mereka akan bermohon kepada aku, "Ya Puang, palisuka kasi Puang cinampamu. Patuoka Puang, patuoka cinampamu." Makkeda Puang Allah Taala, "Melokko maga, fa asaddaq, melokka massidekka." Itu, Pak. Puang Allah Taala, poyoko kurang. Tau massidekkai lagi massassakkale, apalagi tau de. Tau de na kasi. Tau sekke. Ayo, Pak. Wa yaqulu rabbi laula akhartani. Eh, Puang, palisuka kasi, Puang, palisuka. Ega pake pale appalanna dui bonya, eh, Puang, eh. Tapi, Pak, pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalana sidekkata, Pak Ibu. Okkoniro nappitang Puang Allah Taala, okko toniro massassakkale rupa tauwe. Eh, Puang, palisuka kasi, Puang. Ega pake pale appalanna dipattimurai, Puang, eh. Dipattimura. Iya, dui bangkung. Kan makkojaro idi, Pak. Tabe, tabe, tabe to karasi kapang. Iya, ko to melo lo masigi e tuli pile ro dui kaminang biccu e. De. De, makkutana, ma. Engka seddi biccu ipilei si kaminang makkaluju e tappana kamakkaro. Dui bonya mi tuli bawa lo masigi. Ampai masussa toni kasi Puang mangi ko melo nabuka cadangan kalamanganna nadiki-diki. Apana narampui sope i. De to gaga korasi, de. Engka mitu Masjid Taqwa. Tuli pilero ri kaminang biccu e, bai. Nappitangngi Puang Allah Taala appalanna okko alam kubur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Eh, Puang, palisuka, Puang. Hidupkan saya, ya Allah, sebentar saja. Wih, nappa ka melo massidekka 100.000, Puang. Puang, palisuka, makkeda malaikat, hei. Aja na mannanna leng. Wettummu tuo liwat topa nannakamu, mate ko liwat to nannamu. Oh, iya, sih. Makkeda malaikat, kuani ro mate nakku. Makanya tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko loki masigi, ya, bawa-bawa makku dui ta 2.000. Olo tu ko engka. Daripada de gaga, Pak. Nih. Tapi Pak Ibu, kira-kira melo ka makkutana. Pak, melo na bicara ni tepaja. Kira-kira ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacille dui 2.000 okko kantotta. Bagian okko jolo. Kira-kira dui kega tapattama? Eh? Aga? Tabe dikit kai ta. Hah? Iya. Ini dikit kai. Dikit kai pertama. Jujur bawang ni, Ji. Jujur ki, jangan bohong kata hati, Besti. Pangka-pangka, bisa kai pertama. Hah? Jujur tau ero 2000, Ustaz. Pajagaan rewe, kira-kira dikit kai pertama. Iya? Jujur tau iro. 2000, Ustaz. Nasaba iya ko 100000 mele pertama, mapetta pakitai lisu. Kamakkoro, Pak Ibu. Iya ko 50000 mappikkiri mopi, wai, natuju je minyak 2 kilo. Iya ko 20000 makkeda papelo, natuju je pelo sure sibukku. Iya na 2000. Tik, tik, tik. Tama Korea. Tapi alhamdulillah, ku engka mo 2000 di, alhamdulillah. Tapi sukku samanna mappattama di 2000, purai. Massempajang te. Sipulung si maccurita. Tapa aja itu. Ya, betul tu, tuli mujama tu. Iya. Pura massempajang, mappattama ni dui 2000. Monro si nacurita bali bolana. Ya tuana tu makkunrai ko sipulungi makkunraie, nangka mopa suarana, de pa tu heboh curitanna, tapi ko lennye ni saddanna, heboh de tu. Makanya, pura ko mana botting. Bo heboh ni tu curitanna tu. Dengar aku heboh. Jujur bawang ni je. Mappattama dui 2000 tapi lele nacurita bali bolana, nappa ko nacurita bali bolana, tania na limanna napake majjillo timunna mani. Maga siko je, yanu, niga. Naga siko. Biasa ya ko mita makkunrai makkoro, biasa kami lao makkeda pung aja na tapalisu timunna ro. Karena nakana rahasia ilahi. Liwa borona. Naseng iyaro mega bali bola mega duina, oh, sogi, tapi anakna. Ya, ko le massikola lai mantara lai jempui. Maga te ko lai mantara lai jempui, napangoje. Nasedeki ta, canrinna. Maga je te ko canrinna to masalah buat lo. Magai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang beliau tunggu adalah sedekah. Setiap keluarganya, anaknya bersedekah di dunia, makanya aja masekkireng indo. Iya. Madeceng memang lona indo tana, tapi aja masekkireng. Iya. Karena setiap engkau bersedekah untuk beliau, wih, rio paga, rio paga, wih, terima kasih banyak, Nak. Manyaman ni sero. Tapi pai, pai. Namu mega duit, ko nalengi duit anakta makkokkoe, mario ki kata de. Weh, maddunu, mate, weh, nak. De nangka kusangka-sangka, nak. Alani rewa, nak, alani. Alengi anakmu, nak. Iya. Iya, biasa jangka toma-toma koro pa jadi. Iya, alengi ko anakna ko. Weh, alhamdulillah nate. Alengi beli anakmu. Alengi susu. Itulah orang tua, Pak. Weh, namu pekkogi kan duitna, ya ko talengi duit. Masya Allah, sukku menre kulangi, weh, berhasil nak didik anakku. Begitulah juga orang yang meninggal dunia, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Memang alena beliau sudah selamat, sudah dijamin oleh Allah. Tapi natajang mopi makkeda, wih, nala deceng namu ingarang mopa na, batemu tu kutungka na. Ilaleng mopa tu ko babuaku na, wih, naliwa tu kasi sesaku na tampuko. Alhamdulillah, na terima kasih banyak ya Rabb. Terima kasih banyak ya Allah, na ingarang mopa kasi wija-wijakku. Masya Allah, alhamdulillah. Makanya aja kidang kata sekkekeng indo ta, Pak. Aja kidang kata sekkekeng. Pata aja. Ya, ko leleni ri pammasena alena tomatoatta, maka doakan dan sedekahkan. Aja tasekkekeng. Bapak biasa to jangka tau, Masya Allah. Ibu dan yako panitia, dia gitu makkerobang itu tomatoatta, ai puri. Padahal mega rodina. Di? Takkarobang mega biasa, Bu? Karobang. Setiap meloki lao masigie, tapattamakengngi di appalanna untuk indoku almarhumah Haja Maryam. Sampai sampai ibacakangngi lagi Fatihah, lettu, lettu ko sas lettu. Apa buktinya saya sampai? De gaga Al-Fatihah lisu. Itu artinya lettui. Engka toha apa? Engka toha tau nasi, ai, de na gaga hubunganna tomatoa, itu matewe sibawa to tuo, ih, cukka ulu. Boleh kenroi. Setiap kita doakan, setiap kita sedekahkan, lettu sampai. Memang itulah, mabbarasallaki lagi-lagi ko to matewe. Ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi. Barang siapa orang muslim yang melewati kuburan saudaranya. Wa kana ya'rifuhu fi dunya, dan dia kenal. Taro umpamana engka kiburu ke bu, engka kasi anu ko tilalangi. Anu riwi. Apalagi teppo senna. Mabbarasallangi. Illa raddallahu rawahu, Allah mengembalikan rohnya kepada mereka yang diberikan salam. Hatta sampai dia membalas salam orang yang memberikan salam tersebut. Iparewakang rohna ko Puang Allah Ta'ala. Mabbarasallangi. Apalagi kalau kita doakan, Pak. Apalagi kalau kita sedekahkan. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa dia? Apa, Dek? Apa, ya? Sampai pi? Millau doaki 10 menit, Besti, setengahna 10 lisuni. Iya. Jadi, baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idha." Pancajiwi rio amateangnge alena almarhumah Haja Maryam, nasihat di sisimu, kata baginda Rasulullah. Pancajiwi nasihat guru dalam kehidupan kita. Oh. Iyaro pale yasengnge amateang. Ya. Akko mututu jokkata-jokkata pai. Innalillahi wa inna ilaihi. Nasaba iyaro to matewe pattania to malasai. Iya ko to malasai mate, mate manenni to ko rumah sakit. Di? Tania to to matoae mate. Bennengngi to matoae mate, mittani mate na Puang Ajitta. Ikang alea kami na maco. Iya. Bennengngi mabbicara to matoaki, mittani matena. Kenrono. Iya. Iya. Tapi tania tau malasai mate, tania tau matoai mate. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi ajala pura napattantui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Namu pekkogi batena mappoji lakkainna almarhumah Hajjah Maryam, tidak akan mampu menunda kematian beliau, terus cemaka. De gaga sora gaga to melo, de gaga to melo, Pak Ibu. Iya. De gaga to melo. Lisu lagi Haji Maryam na bennengngi makkutana malakal maut makkada, magi. Natanai lakkainna maka, elo ni jala Haji Maryam. Aja lo malaikat. Bennengngi makkutana. Iya. Tapi yang namanya kematian, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, rahasianya Puang Allah Ta'ala. Iya. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, untuk menghadapi kematian ini. Tennapodo menari wettu engkana malakal maut melo cabui nyawata, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kesimpulannya yang kedua, tabihi anak yang ditinggalkan oleh almarhumah, doakanki tomatoatta, doakanki ibundata, sedekahkan ibundata, insya Allah. Semua itulah yang akan menggembirakan beliau di alam kuburnya. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita berdoa, saya mengajak kepada Bapak untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Astagfirullah. Romal. Astagfirullah minal khataya. Baik, Bapak Ibu, mari kita mengirimkan surah Al-Fatihah kepada almarhumah Hajjah Maryam. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Hajjah Maryam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha. Warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Maryam, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana biccu'e, Puang, makkotoparo marajae, Puang. Tadampengi sininna dosana, ya Allah. Puang, yaseng tuokko tana mapaccitta, lele loi pammasena alena almarhumah Hajjah Maryam, ya Allah. Sesuai janjimu, ya Allah. Engkau akan masukkan ke dalam surgamu, ya Allah. Engkau masukkan ke surgamu tanpa hisab, ya Allah. Puang, tapaloangiwi kuburuna almarhumah Hajjah Maryam, ya Allah. Bahagiakan dia di alam kuburnya, ya Rabb. Tapancajiwi tinro-tinrona okko alam barzakh. Padai tinrona botting parue, Puang, menunggu datangnya hari kiamatmu, ya Allah. Puang, liwattu kasi batena mappoji lakkainna almarhumah. Liwattu napojinna bainena, Puang. Tapi liwapi tapojinna, ya Allah. Leleni tu ri pammaseta, Puang. Yaseng tuokko tana mapaccitta, Puang. Tapasalamai kasi, Puang. Puang, talengngi asabbarangeng lakkainna. Talengngi katabang moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Puang, engka tu kasi dua wija-wija nasalai almarhumah Hajjah Maryam, ya Allah. Liwattu napojinna indo'na, Puang. Napoji ladde tu kasi indo'na, Puang. Tapi liwapi tapojinna, ya Allah. Lembani tu lori pammaseta alena almarhumah Hajjah Maryam, ya Allah. Puang, tabimbingi wija-wijanna, Puang. Tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah, warhamhuma kama rabbayana shighara. Puang, talengngi asabbarakeng keluarga besar almarhumah Hajjah Maryam, ya Allah. Moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah. hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.